Pamiarsa, Bali maderbé potensi ageng ring sajeroning nglimbakang wisata spiritual pinaka silih tunggil penaut unggulan ring tengahing kawentenan destinasi wisata Asia. Soroh wisata puniki katureksain dahat kadautin olih wisatawan Tiongkok, Arab, miwah India sane kadaut majeng baga spiritualitas. Mabinayan sareng negara tiosan, sakadi Thailand utawi Malaysia, sane dahat ngandelang fasilitas miwah adat budaya, saha spiritualitas sane nglimbak ring tengahing kramane. Wisatawan sane rauh nenten wantah sida ngaksiang pakantenan alam, nanging taler sida muliang sarin pamargi, nglintangin parikrama sareng dresta tur upacara agama sane madue teciren. Wisatawan spiritual pasti tinggi, karena apa? Dia akan menikmati keindahan alam, adat dan budaya juga dia lihat. Itu sebagai bumper sebenarnya dia ke Bali. Sama kalau pemandangan, kalau budaya yang lainnya, Thailand, semua, Malaysia, apa lebih bagus lagi. Karena di Bali itu dia lihat pemandangannya indah, ada adat istiadat dan ada budaya, dan lebih gampang dia di sini, gitu. Malarapan kaunikan inucap, wisata spiritual katureksain sida dados benteng utama ring Bali. Ring sajeroning ngukuhang genahipun dados destinasi wisata, panincapan ring sektor inucap taler kaaptiang sida ngedautin sayan akeh wisatawan berkualitas sane rauh, antuk manggih katreptian, kaseimbangan miwah tetuek spiritual ring sajeroning kauripanipun. Yana, Bali TV.